Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja de asé cómbar, 18 tarík, 2024, Novembor eriya. Tóile añí current situation hísafe Rohingyar de asé decór bútore solodde current situation ore de asé añí onorar muntu tuli dóriyum. Héçe bútore hás gorí ek háfta, adda dui háfta, tin háftar bútore Busidongor de asé ze crisis, Busidongor maincór ze hálot. Mondur manúic to túramura de asé border bicí hañsé hísafe de asé, taráttu easily tará de asé border cross gorí Bangladec foijjonto foóñsi fare. Ekbar, duibar, tinbar, fañsbar, 10 bar zodi óre return goilleyó, push back goilleyó, wafes aibar endilla taráttu ek hóssar mazé ai fare, lekin Busidongor manúic ókkol ziín eben lamar mikká zai táikke, ziín uor mikká zai táikke goi, townor manúic, ar atefacor, Teromor atefacor manúic ókkol. Hás gorí Busidongor townor do ar de asé Teromor atefacor manúic ókkol ziínore oinno oinno zagat zai táka foijjé, manúic inor hálot bicí nazuk hálot. Tóile manúic bout din foijjonto, 5 mac, 6 mac foijjonto, zattú zettúr asé, eddúr loiyóre de asé, honó dhoilla de asé, soli firi faijjíl de asé, kessú no kessú oinno zagat zai tákiyóre de asé, fuziyan loiyóre de asé, ozaiyóre raikkíl. Lekin last foijjonto honó de asé, honó modot do honókkan tarár de asé, future ore no dekónor zoriya manúic ókkol de asé, de asé, doriyat zabder, faárot zabder. Tóile taráttu eben Bangladec foóñsite, dóro zendilla hoiyí, Monduttú zodi Bangladec aite ekzonolla 20 lak Borma tiya hóros óile, Busidongottú aite, Busidongottú Mondu aite 20 lak lager, Monduttú abar Bangladec aite 20 lak lager, 40 lak lager. Tóile endilla bicí double amount di no faronor zoriya Busidongor manúic ókkol kessú mura zab de félaiye. 3 din 4 dinor zagar mazé de asé, gufi, antala, bottala de asé, untu faseda, untu de asé, eben Bangladecor Farbotto Cottogram, Ali Hodom foóñsir goi. Toi murar bútore de asé, eben murunge bañdí raikké, tóile héçe de asé, dhai bañdí bañdí manúic ókkol murar bútore. Kiyór de asé futizen hoikká giyé goi hoi no fare, kiyór beçare bon gorí raikké, kiyór de asé. Endilla hálot ókkolot tóile manúic ókkol de asé bicí mara zar. Tóile manúic mara zar, ebar Bangladece accept no gorer. Bicí ferecanir hotá. Tóile ar kessú de asé, ze taráttu túramura asé, ítara Busidongottú gari di 20 lak, 25 lak, 15 lak, 10 lak dóre ekzone di di. Mog bagiye tarare Rampuru, de asé bordari elaka ókkolor mazé aní ere rakí, kintu abbar Bangladecot tuli de félar. Tóile manúic ókkol Bangladecot ikká tuli der, Bangladece de asé accept no gorer, tarare barbar Bangladecor bordari elakar mazé héçe de asé CCTV camera lagai félaiye, tara de asé hontú ki uçer in tara de asé ehón deker, tóile ar bicí border bicí security tight goijjé, tóile ei hísafe tóile diyar mazé manúic ókkol bicí zomer goi, baade Bormar mazé ódde abar wafes de, ódde Mog bagi ammotto lo. Tóile endilla hálotor mazé manúicor de asé bicí ferecanir hálot dahá zadde tolla. Toi ar Bangladecor governmentore añára bicí apil goijjí, Rohingya refugee ókkol ze tará aiyér, tarare accept goró, homse hom temporary tarare shelter do, tarare de asé ze tará daily basic ebbe nuaiyér hoilé dinor mazé 100 manúic fara, ebbere no farar hoilé maximum ebbere 100 manúic dinor mazé fara. Tóile zodi 100 manúic farar de óile, homse homot manúic to zodi farar de óile dinor mazé 1000, 2000 dóri faraibo. Tóile ebba homot 100 manúic farar. Zene fare ene sur gorí, tuar basi yó de asé, zaf di. Endilla hálot dahá zadde, beci afsúsor hotá. Beçaiye, beçi, fuain inore de asé sai no farer. Buru nottú zaf der, beçar gán beça zaf de féler, beçir gán beçire de asé, hoçé loi zargói hoi no fare. Beçiye mikká zaf der, beça mikká zaf der. Fuain dóri loi, beçiye mikká zaf der, beça mikká zaf der. Beçaiye gura fua gole zaf der, beçiye mikká zaf der. Tóile hálot endilla hálot de asé óiye de. Tóile inore de asé endilla hálotor Bormar Arkanor añára Rohingya koumore banai félai de. Rohingya hoódde de asé, tarár hálotor endilla mojburi, endilla tonkisi, endilla de asé zulumor de asé hálot banai félai de, in de asé hoibolla de asé honó rasta nai. Lekin tar bade yó dilor mazé jozba de asé, himmot loiyóre de asé, hoóidde ki, ó Bormar de asé thumre nai. Incállah, summa incállah. Rohingya koume tuáñrare gúm zaito no dibo, yián clear hotá fúni loiyó. Tuáñrare sóhi salamot gúm zaito no diyum, tuáñrare Arkanor zobinot. Miyo Kraing hoódde yiánot, Maungdaw, Busidong, Rasidong, Saitwe zaga inot. Tuáñrare añára honó hálotor mazé challenge diyóre hoóidde ki gúm zaito no diyum. Clear hotá. Aijja Rohingya musolmanore tuáñra road-ot, rastat endilla hálot banaodde no, inor bodola tuáñrare añára diyum de diyum, incállah, summa incállah. Añára PDF ore hoiyí Bormar, tuáñra Rohingyar zatore, Rohingyar koumore zulumottú basailo, lekin no, Mog bagi Rohingya koumore de asé barbar target gorer, Bormar military barbar target gorer, Rohingyar party ókkole target gorer. Tóile Rohingya zaibo hoçé innocent manúic ókkol, niraforad manúic ókkol, doctor manúic ókkolore bandi bandi thiañ lodde manúic ókkol. Manúic zan basaibálla aiyédde manúicore tuáñra Bangladecót aile kemor hañsar bon gorí rakór, refugee kemor mazé bon gorór, Bormar mazé bon gorór, tuáñra manúic zaibo hoçé, niraforad manúic ókkolor uore beggúne target gorór, tuáñra manúic zaibo hoçé. Hétolla hoóidde, Rohingya koum, Rohingyar youth ókkol, nojuwan ókkol, Rohingyar elomdar báiyain ókkol, fuain ókkol, tuáñra fúni loiyó. Tuáñrattú toiyari ówa foribó, ankorib incállah, summa incállah, Bormar government ore añára bodola diyum. Inor bodola añára diyum de diyum, añára challenge dir. Mog bagi, Arkanor zobinot Miyo Kraing ore de asé, tuáñrare añára honó hálot thumai nai, fúni rakís. Tuáñr ehón komzuri, tor de asé, tui aijja 3 hafta dóri ore, 4 hafta dóri, tui fottí din, de asé, Mondu de asé, thém mare, Mondu mare ziba buzi dong, ta se de thém mamu, ya, thém mamu, itare de asé tui geruwa goijjós, 3 hafta dóri giri raikkós, 1000 fous di gijjós, 1000 di mari ren hoiyóre. Aijjó foijjonto tui de asé kobza gorí no faros. Tóile bolke Monduttú de asé Busidongor, Kiyang ókkol, endilla zaga ókkolor mazé de asé tara military ókkole target gorí gorí ore hamla gorer. Tóile Mog bagir komzuri, tóile incállah, summa incállah, tuáñra zodi fura de asé Arkanore tuáñra declaration goilleyó, tuáñra zodi kamiyabi declaration goilleyó, Mog bagire hoitte tuáñra honó halotor mazé Rohingyar tú basi no fariba, Rohingya tuáñrare hámaka tuáñrare inor bodola loibo. Rohingyattú ehóno mozbuti nai de, kintu mozbutilla Rohingya koume toiyari asé. Atafacor dec ókkolor de asé partnership develop goríyore, tóile ham goríbolla Rohingya koume incállah, summa incállah toiyari, full toiyari. Kintu Rohingyar de asé nojuwan ókkol, Rohingyar de asé elomdar fuain ókkol, tuáñrattú maa boinindor de asé e bodola ín loibolla tuáñrattú de asé toiyari táa foribo. Ar UN Refugee Agency, Bangladecor government, tóile añára barbar apil goijjí Bangladecor government ore, new arrival zetará asé tarare komse kom tarare de asé relief, tarare ration or bebosta goríbolla. Bangladecor mazé aiyé dé, Bormáttu aiyé dé, íinottú honó kessú no óiccíl dé noó, íin beggún dase asé dé manúic ókkol. Tondo tola manúic ókkol. Tóile taráttu aiyóre aijja 2 mac, 3 mac, 4 mac dóri dase no honíkkettú saát far, no honíkkettú saájjo far. Manúic ókkol zodi gom gom manúic ókkolottu zodi bík mangibálla, zodi hórat mangibálla lamago forer hoilé, bicí Rohingya koumottú córminda hotá, iín córmor lage dé hotá. Kintu híyar baade yó UN refugee agency ókkol tuáñra taráre dase biometric dase ID, mane, holder banaiyóre taráre dase UN refugee agencyr kanun loiyóre taráre dase relief ókkol dibolla, ration ókkol dibolla, joldittú joldi dase taráre biometric goríyóre taráre dase ese taráre dase relief ration dibolla buli dase bebosta goríbolla, yián dase añára request gorír. Ese añí dase añárar báiyain ókkol, murubbi ókkol beggúnoré dase request goijjí, zeto joldi fare UN refugee agency loiyóre Mister Filippo Grandi tóile Geneva mazé híbar loiyóre dase endilla añárar bicí koribi manúcor loiyóre dase boitók solodde asé, tóile yiánor mazé request gorá giyé. Joldi dase Bangladecót aiyé dé manúic íinoré UN or dase sára dibolla, UN or refugee card diyóre taráre dase relief ókkol, ration ókkol dibolla, yián dase añára request goijjí. Tóile añí koumoré dase uán aró hoói dito sai, party of the organization buli hoói, iínoré félo. Youth ókkol, himmot ola neeli zogói. Ói organization ot do foriyar dase NGO ókkolor hórat háiballa soodde manúic ókkol, tuáñra dase iínoré eri di nizor dase zobinor maa boinaintor bodola loibolla buli dase youth ókkol, nojuwan ókkol neeli zogói tuáñra. Incállah, summa incállah, ankorib thaimor mazé tuáñra dase Bormar dase zendilla Min Aung Hlaing terrorist group or dase Mogor e Thume Nengor group ore tuáñra dase juab di fara fán, mu banga juab di fara fán, tuáñra dase toiyar ói zogói. Tóile arekkán añí clear gorí. Atafacor decor dase bicí support or zorurot, haminot. Tóile yar age zodi óre Bangladecót dase añárar support mon no accíl, Sheikh Hasina government. Tóile ehón recently Bangladecót new government ziba aiccé, iba dase Rohingyar favor ot. Tóile itara human right or uore ham goré de manúic ókkol beggún dase ehón zin wongri ókkol boinné.